lang nerja babara long itu kidu gara postas ini ini sekai ini kinci ngasi la usma phani ni tu lo kacali non nitri kipas kenya kipas phani di tu arjolo na pen kadu ka beni ni tim cerap citu kan na pun kiti gidi ngatu la sadam tanang citu ngalo la tonami kumija hui tangka akhiru tipar lo Nidi tumna sa anso se diki kim api ako ang tumtani di tumstami usoma rakan kacithana kachimumna ke ini ke kenang so So, tanda ko na hidama ini so ko na sikituma lake ibi akhe pe student ta. Sedikit lagi kemudian kita kipas dengan kartu, ame sadam ta thano las so apan ke ibi tumtani ada itu itu sini so lake las nidi tumla so sama ini cekot. party glo kadu kagistami ini tum asuma rakan ke itu cilang so Aku kebiasaan pan pasti punya lah. Kasi latang sup itu pan. langsung Doang kan nang itu. kacipari Kado kau aperen tu dia tu mesti ada satu. Gimana? Lah, mungkin kita ni tu pan body tu pun ini hello. Lah peskin lo kita ni dia tu ta. Alang itu. langsung Apa ni? Jangan ni tentang yes tadi ni. La pella ang ni yang tuhan tuhan dalam dalam sar dengan ding di lo la pen last hidup sini ni ada orang sah curu kan sini ni tak soal non metric exam के पास la pen higher secondary exam के पास तुम फान karcho ji punili ningke matha pensi nili kaduk pe rongsi nili jingki jithan lo jingki jithan ben si punili tum pu mane sab mane chiu mane bharat pho mane hajar punak pijona bang do sinil tum pinila somai achun lo la penil tum ki chopha swj alang tuma phanda chukha pen nai chitong non ponili churu parlo la pen pini nai chitong dun ladak nili tum coursing ME school teacher alangli teron sang ke hai phanta nai chitong non poni li churu lo la pen pini dadak nai chitong non an rong rup ke chari pon rong sar rup sar la pen ke the ke ding ka duka ve nai chitong non aluk nai pidun nili long langi chirap do na poni li ka du ve phanda nili churu parsi nili la an sini li thanchal ini lapuson tak kami kewang jilangan yang sedami ini tu lapuson kiri pon bom terjadi kan ini langnya hawa kacitong arat pen an tak kaciparoy alam thi kian pon kota ini joro alam itu dalam organizing komite terpas ini si ini lam thi lapuan si itu la metric kapen HS ke pas satu felicitation la si penangan tumke dak bonjoja area mate language area panke sidame mon theklong loili tum la soro backward ke the ke tame nang pom nang kam pom pen latum atuse akang tui andeng stamina itu kalau pini penangan tumke distinction ke long kadok posini kalau lapen first ke long do second ke long lasi la bangkeladak langnirja area phan isi kipak amhang ke paklar society phan amhang ke paklar api po phan amhang ke paklar so lasi anso sisi ilitum parents tun vitame anso sisi ilitum ben than mung tun nanglang je nanglitum la metric ke pass shot second year ke pass shot pen ke nanglitum chokje ano sending silitum lidun nanglang ko bangke aladak aratum phatami ni li chuning reporting tu nanglitum anso se than pon nanglang mung pon nanglang je bang ason ilitum ta officer manason te bang ason ilitum ta doctor manason te engineer manason te pusi nanglitum kaikis tami ladak langnirja area ke do asomar kachali asomar anstami nanglitum latung phan than mung